him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord, God of God. Kajing puli na kitab jingkhen kalnong ko benriu ko dekhot arpuar hadu arpenyo teu trai ulong hau Moses to kren hau Aaron mat ki khon shenrang jong u ha kane kerkom pin kerkhui ki pai Israel pin ong haki to trai kerkhu kerdo e phi badun sumar sukher e phi to trai pech bon e phi badun le isn ai e phi to trai pech ye e phi badun a e phi kajing man baha man mian hakani kerkom kin kerpat ya kerteng jonga halor ki pai Israel bat nga ngan kerkhu yaki kaktien jong utrai kajing puli naga gospel katkom Lukas kalunong kabaar kat khanreu hadu arpuai kumta kila lek bak bat kila syam ya kamaria badu Joseph bat kilo i yo khlung bathia hak singon habayo i yo kila syap ting ya kabau angelu lay thu syphang une ukhunlung baro ki balayo sngo kila lengo ya kaba kinong aplang brod kila ya thu haki kamaria kalari kendong ya kine ki e baro kapuson halado nun kinong aplang brod kila lek pai dakabarwa yero yau blay nakabantai ki baro bat kila yo sngo bat kila yo i kalong thek kumbau angelu lay thu haki hadin steo habaladap kapur ban ot share yo khulung lajer kerteng jisu yo u ka kerteng balaai do angel shua ban pun yo u ka gospel jong trai